Ur zouezadenn a hantus. Gwirian e strobo a halbea a hantus a vecho. Ur skrivagnerez Australian, Ellen Garner, e doa dispaket ar zouezadenn se pa oa o renka e fostello. Strobo e oa ur postel eus skoulveur Amerikan Yale. Skrivet e oa e doa bet prij lennegel Wyndham Campbell a $100,000. €11,000 a tregon. Ne grede ket an obererez e c'heloumañ a goulennet e doa gant e gwazour gwiria. Ne oa ket ur farsadenn. Ouzhpenn Ellen Garner a oa bet o honit e touez an naolore adal meur a hini nou doa ket kredet pezh a oa postel. Perak? Votet e vez dianno evit prij Wyndham Campbell hag ar skrivagnerien ne vezont ket kelaouet a-raok.